mi sono fatto un sogno praticamente mi sono fatto a san michele il santo o santo ai te tu me che va a casa della nonna proprio io me lo dico solo a te la mamma fa una preghiera a san michele a san michele un po di fortuna faccio il mio così si si è santificato il tuo nome venga il tuo ring si è fatta la cuore di perciò signore da tutti ma congeni la pace ai nostri giocati cinque